E te whānau, he wiki nui tēnei, ko te pēhi whakamutunga tēnei, nē? Ā, mō ngā, te wā tuku pōti, te wā tuku tono, e, kia angitū tētahi tangata i roto i tō rohe. Nā, kua piri mai tētahi kaitono kaua noho nei mō ngā tūru o ngā wāri Māori, erangi kia tū hei koromatua mō tana ake rohe, tana whenua taurikura, tana ūkaipō, roto o Waikato, e te tuahine, Maria Huata, nau mai ki a ho, ki te hōtaka o Something for the People. Oh, e mihi ana ki a koutou katoa, waihoki i ngā kaimātakitaki, kaiwhakarongo aha atu rānei, nōku te whiwhi. Kia ora rā, nau mai. E whā rā e toe ana, pēhea ana te campaign? Oh, heka, kua roa rawa te campaign, engari he maha ngā āhuatanga kua akona e au, ā, i a mātou e takataki haere ana i te rori o te whakatairanga i ngā mahi pōtitanga, ā, me kī, mehemea ko koe tētehi, ā, e āta whai ana i ngēnei āhuatanga, toko iti noa iho ngā tāngata kua puta ki te pōti. Koirā te mate mai anō, mai anō. Um, ko tētahi o ngā take e, ka, ka wānanga tātou he aha te take kāore ngā iwi e pōti ana, nē? Erangi ko tētahi o ngā take e kī nei ngā kaunihera kāore ngā iwi e kitea ana i a rātou anō i roto i ngā kaitono, nē? He aha te take? Nā te mea, he, he, he kaikaunihera koe, e tono tonu ana koe kia tū hei kaikaunihera mō te wāri ngā tūru Māori, erangi he aha te take i tū, i toko ake te whakaaro, te hiahia i roto i a koe kia tū hei koro matua mō Waikato? Koia, um, ko te kupu koro matua, ka kore mātou e whakamahi taua okay. kupu ki roto i a Waikato. Ai. I mea mai a Tame Pokaia, ko te koro matua e hāngai ana ki tētehi tāne. Okay. Koro matua. Manukura? Um, ko te manu kāhui. Manu A, kia ora. Ai. Oh, hea te take kei te pīrangi koe kia tū hei manu kāhui? Me te mea kei whakatika nei te Ehara ko au a Pania. Ehara, ehara tēnei te nau mai te hapai nei tēnā koe. Oh, okay, hoki mai, hoki Hoi mai. anō. But Taua koia, pātai tonu. ko, ko taua āhua tonu, um, kia kitea e, e tātou, uh, ngā tātou uh, tamariki, rangatahi, pakeke, um, he tangata e mōhio anatia e rātou. Mm. Uh, kei te rongo mai i a rātou anō, um, i, i te ihirangaranga, i te reo e whiu haere ana, ko ngaua āhuatanga i kuhu mai au i te by-election, i tērā tau, kore rawa au e whakaaro ana, koinei hei huarahi māku, karekau. Mm. Me te mea hoki te wā i heke a, a Mea Paula i tana tūranga, i kite au ngērā atu i whakatū i, ngā, i ngō rātou ringaringa, um, e haki tēnei te whakaiti i a rātou, engari ko, ko taua āhuatanga tonu. Mm. Kāre kite i a tātou i roto. Mm. Nō reira, he aha tō rautaki i te mea ko te kaunihera o Kirikiriroa, tētahi o ngā kaunihera kaikiri i roto i te, te motu. Kua kitea i ētahi o ngā pūrongo me ngā mahi a te pāpā o te, o Pōtaka i roto i ngā tau. He aha tō rautaki? O, e, e hia ana ki te whakatika i tērā tirohanga. A, ki au nei, ko te Kaunihera o Kirikiriroa tētehi o ngā kaunihera puta noa i te motu e kōkiri whakamua ngātahi ana me te iwi. Kia ora. Um, kei reira um, ngērā hononga i waenganui i a Waikato Tainui, arā ko te JMA, Joint Management Agreement tēraka. Um, ko mātou hoki um, Kei a mātou, ko mātou anake te kaunihera he rautaki Māori. Kia ora. Kia ora. Ā, he, um, he wāhanga Māori o roto, ko, me kī ko te Amorangi Unit, ana ko te rautaki Māori tērā, ko te he, he pou manawa ora. Mm. Nā reira, ko au, ko au te hautū o taua Kia ora. rautaki i roto i te kaunihera, ana i, me te mea hoki ko te Kīngitanga tērā. Mm. Tē taea te karo, ko Waikato Tainui, mm. um, e mōhio ana tātou koira te PSGE, Kaua ko te iwi, nē? Ai, kia ora. Ai, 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 ai. Nā reira, you know, nō muri mai o te, te raupatu me te hainatanga o te kerēme. Ana, ko Waikato Tainui tētehi o ngā uh, pakihi. Ngā kaitākaro nui. Kai, ngā kaitākaro nui, like, tere, tere haere koe ki reira, ai, koina. Yeah. Kaitākaro nui, utu i te reiti nui. Um, Engari pēhea ngā kaipōti i a koe ka haere ki ngā meet, meet, the, meet the mayoral candidates. Koira kē te ia o te pātai. Ahakoa te PG, te, te kaitākaro nui. Ai. Ehara tātou i te kaipōti nui. Ai. Tika. Ai. And, nā, i runga i tērā, kua kōrero rautaki koe, he aha te rautaki kia pōti ai ngā iwi o tēnā takiwā? He aha tāu nā rautaki hei akiaki i, i te mātātahi i a Ngāi Māori ki te pōti? Oh, he waimarie nōku, nō mātou, i te mea ehara ko au anake, ehara i te mea ko ahau anake, nē? So, um, he, he kanohi kitea. Ai. Me mōhio koe ki tō hapori, me puta ki ngā tūhuinga i te rangi nei ko te, ko te poukai o wāhi. Uh, koira taku take, engari ka tae mai te tono nei, say, oh, ka ara mai au ki konei i te mea, he, he mea nui ki te whakaputa i ngēnei kōrero. So ko te rautaki, ko te puta ki ngā tūhui, uh, ko te toro atu ki ngētehi kāre anō kia toro atu. So koia i um, tono mai uh, te, te ariki, te upoko, ko ka whakamahia e ia taua ingoa, ā, o te, te rōpū manguru, te kēnge raka, ā, kia um, whakapiri au ki a rātou. Nā reira, nuku atu i te 100 o rātou i tae mai ki roto i a Fairfield ki te whakarongo ki ngā kōrero. True. Yeah, ā, kare anō te tī kia toro i te ringa ki a rātou. Mm. Ā, He aha ā rātou kōrero, ngā tino hiahia o tērā hunga, ā, ō rātou wawata? Ko ngā wawata e ro, he ōrite ana ki a tātou katoa, kia whai tētehi kāinga haumaru, ā, kia heke iho a te utu ki ngā kai, ērā tūmomo, engari koira hoki tētehi pōhēhē, um, tanga nui o te hapori, he ōrite te central government ki te local council karekau. Ko ngā mahi nui a te, a te, kai, a te kaunihera local ai, ko te tiaki i ngā rori, um, ngā āhuatanga whēnei ki ngā papa tākaro, ngā whare pukapuka, te aha, te aha. Yeah. I tēnei wā, kei te pānui au i ngā tatauranga 550 ngā pōti, nē? Kei te tika tērā kaurangi? Well, koirā te kōrero, nē, um, moata nei, ngā mea kua tuku Ai, pōti tae moata. mai ki tēnei wā. E, he, he, he nohinohi tērā. He aha te take kāore ō tātou uri i te pōti? Kāre i te kite i te hononga. Ai. Kāre i te kaha, he, he, he koretake nō mātou i te mea kai roto ai te kaunihera ināianei, ki te whakaputa i ngā kōrero kia whai take ai ki a rātou. Mm. Nei, he, he aha ngā mahi a te kaunihera? Ko, kare rau te tino mōhio ko wai te, te koromatua, te manu kāhui rānei. Ai. Kare te mōhio ko wai te mea tuarua. Ai. So ko wai ake te, te, te kaumāwhā. Ai. So koina, koina te take. Um, me kī 15,000 te nui o ngā tāngata kei te rārangi Māori, kei roto i a Kirikiriroa i tēneki wā, 2,500 kua pōti. Right. Nā reira, kei te aha te tekau mā? Ana, e whā ngā rā E e toe toe mai ana. Ai. Ai. E, e māmā noa iho, tikina tō pepa, mehemea kai, kare whai take ki a koe, tiki tō pepa, nama nama, Tick, tick. Koira hoki tētehi raru. Ka tick. Karekau te, ehara tērā i te pōti. Ai, ai, tika. Me, me tuhi tētehi nama. Ah. Ai, ko te STV tērā, ne? Single Transfer Vote. Koira, kare te mōhio mō ētehi atu o ngā kainui. But ki roto i a Kirikiriroa, me tuhi tētehi nama. Ko wai, Maria mō te iwi, tō nama tahi, kātahi tō nama rua, 12 o mātou e whakataetae ana mō te tūranga. Koromatua, um, tokoono o mātou mō te tūranga Māori wa, Ana, mehemea Māori, Māori. karekau ana tō waka, whakapā atu ki a Ai. Whaea Maria, Ai. māna koe e tiki Ai. i roto i tana wēni. Ai, ai, oh, ma, ma taku tama koutou e tiki. Ai, tika tonu, tika tonu tana, ko whera. Erangi ko, ko taku pātai ki a koe e te tuahine. Um, tērā ētahi kaikaunihera, ētahi um, manu kāhui, mm. me o rātou, um, o rātou uh, pepa me te kī, anei aku pīrangi, ka pēnei ahau, ka pēnei ahau, ka pērā ahau, haere, haere nei te wā. He aha ngā mea ka e pīrangia ana koe, he aha ō wawata mō tō rohe? Ko aua mea matua, he wai, he kai, he āhuru mōwai. Mm. Ā, kia whai hapori hoki. Ā, kia mōhio te tangata, ā, he whānau tōku. Mehemea karekau he whānau tāku. Kei reira tētehi hei tauawhi i au. He wahine koe, wahine Māori. Ana, tērā ia te kōrero, ko te wahine Māori e kuhu ana ki ērā momo taumata, e whai wāhi ana ki ērā momo tūranga kaunihera mai, tōrangapū mai, tūmatawhānui mai, ka pereperea, ka hamahamangia. He aha rā tāu whakautu ki, ki tērā kōrero, ka mutu, he aha rānei ngā wheako kua pā mai ki a koe i tō noho ki te kaunihera? He waimarie nōku he whana, whānau kaha tōku. Ai. He tungāne kaha tōku. He māmā. And, and, kei reira taku hoa. Mm. Me, me kore aku taku hoa rangatira ki te tiaki te whānau, ki te tiaki au. Ai, me ngōku tungāne, he whānui taku noho, uh, me taku um, toro haere ki taku tāone. Hoi anō, koia, kāre ā ki au, ko taku ingoa tuarua ko Te Aukaha. Mm. Pono. Kia ora. Mm. Nā reira, um, e, e, e mema taku um, kiritahi a mea, a Rhonda Tibble ki au, ki mai ia, oh, e rua o ingoa tūma tauenga. I was like, nē, ai, Te Aukaha me Huata. I was like, ai, and ko te Huata, Oh, koira. e, e rua ona Tika, taha. yeah. Ahakoa ka whiu ki whia, ka, Ai. Ka wero ai te... ka mau. Tika. Nā reira, koira te rau, rautaki kei te ingoa. Kei te ingoa, kei te whakapapa. Well, Ai. um, hei whakarāpopoto pea i, i tā tātou uh, wānanga i tēnei take. Kei te pēhea te haere i tō, e, e a koe e whakarongo ana ki ngā tiriti, nē? Kei te pēhea te haere? Well, ko ta, e mōhio ana au ka pōtihia āku ake mōku. Koira, me, me toro atu au ki ngērā atu. Nā reira, kua kaha au ki te tae atu ki ngā tūmomo um, huinga me, me te whakawhiwhi i te citizenship, the citizenship ceremony. Ai, Kia ora. Ai, me, me, ai, so ka tū ai. Taku, taku unga wai, e, he, Oh, kua ai, roa ai, i e ai. haere ana ki ērā hui. 40 tau. Ai. Koia te, te, te GOAT. Ai. Te Ērā hui, mahi. ērā hui. Ka haere ia ki ērā hui. Ai. Ai, whakaratarata i ngā iwi. Ah, he Māori kanohi Māori, ka whakaaro ngā iwi rā, oh, kia ora, e pōhiritia ahau e tētahi Māori. Ai, koia. So nā, i runga i tērā, he manene ērā o, ko te hunga nō rāwaho e taetae mai ana ki, ki Kirikiriroa ki tō tāone noho ai, he aha tāu ki te whai wāhitanga mai o tērā hunga ki te tautoko i a koe, i a Ngāi Pōti e aru, i a Ngāi Māori e aruaru pōti ana. Ko te ringa hora, nē, ko te hora i te ringa i te aroha ki a rātou, i te mea e, ma, e mārama pū ana rātou ki ngā āhuatanga a te Māori, te tāmitanga, i roto i ngō rātou ake whenua, kei reira ngā ōritenga, nē, ā, me te hunga Pākehā, ka tae atu ki tētehi um, pakeketanga, ka, ka hoki whakamuri ki ō rātou oranga, me te kī, oh, heka, Me pēwhea au e whakatika i ngā hē o muri? Anei! Anei rā! Anei, whakaratarata mai, anei rā. Tētahi atu kaupapa, um, kei wareware tātou. Uh, e karawhiua ana te referendum, nē, mō mm. ngā wāri Māori, nē, ngā tūru Māori. How whakaaro? Me pūmau? Obviously me pūmau, nē? Me pūmau, engari kia kaha tātou ki te whakarite i a tātou ki te whakakīkī ngērā whāruarua. Āe, Torutoru noa iho tātou. He, he uaua te mahi. Ehake i te mea ka kū atu mō te moni, karekau. Kia whakaaro ērā tūru, ā, me, me tapu, me rāhui ērā tūru ki ngā Māori, ā, ngā uri ake o Waikato whānui, e tae, tērā pea, Ku, hunuku ahau Mō ngā ki... mātāwaka rānei. Āe, hunuku ahau ki Kirikiriroa, ka whakaaro ahau, actually, no, he koha āku, he taonga, he, he taonga tāku, hei, Right, right. hei hora ki te iwi nei, tae au te tū uh, i roto i ērā tūru, me tapu raini. Uh, Ki ngā uri o Tainui ake. Āe, āe. Me pono taku whakautu? Āe. Tuatahi, tuatahi ake, he iti te puna. Nā reira, kāre nui ngā whiringa. Ai. Nā reira, me, tērā pea me toro whānui Oh, ai. ki, mm. ki ngā mātāwaka, me ngā mātāwaka kua roa nei e noho ana ki roto i a Kirikiriroa. Tāria te wā, mm. ki, te, ki te nui ake te puna, ai, Ai. Me tapu ki a Waikato, ai, ai, kaua ki a ai. Waikato Tainui, ki a Waikato, te rapea ki a Ngāti Wairere, ki a Ngāti Haua, mm -hmm. ki a Ngāti Kaura. I te mea, kāore taea koe te kī, aroha mai, yeah. kāore taea koe te kī, oh, me, me rahi ake tātou. Nē, e, nē, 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 actually, but me tapu. He, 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 te he. Me rā, ko Māori mā me kaha ake tā koutou tū, but me, me taihoa, taihoa, me kite Engari ki ō, tātou. ki ō ake rohe. Ai, ai, ai. Engari he take, yeah, he take pōti whānui tērā. Ko te whai wāhi, i te mea e noho ana ahau i tētahi takiwā kāore aku hononga whakapapa ki te wāhi rā, Tau ake taku ngākau ki te pōti i ngā, te hunga māngai wāri Māori ki ōku kāinga ake, ā, ki au nei me ahu pērā pea. Well, e te tuahine e mihi ana ki a koe. Um, haere Māori mai nei ki te, ki te wānanga i ēnei take, e mihi ana ki tō māia anō hoki, ā, i kuhu koe ki roto i te by-election 24, erangi e manako nui ana ka noho koe Haere nei ngā tau, penei tō waiata. Nō reira, e mihi ana ki a koe te tuaine, e te whānau e mihi ana ki a tātou. Tēnā koutou. E te whānau, koe anō te hōtaka o Something for the People, mēnā i pai ki a koe, subscribe, like, kōnui, ērā mea katoa, tukuna mai ō whakaaro mā ngā tākupu, e tino pai tērā. Something for the People, ka kite!